Diyos maray na aga po sa indong mga tugang, pagirumdum sa mga deboto nin San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likaya ng paggamit din cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi kang oratio imperata. Sangaran kang Ama, asin Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nagantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan na sinautoban sa imong kabutan na atamano ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunyan, na mamatayan may napadusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kay ni naglalawig ang tig-initan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka na mumutunay, Ama. Sa imo kami minahagan ng kapatawaran kan sa mga kasaalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan asin pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibunin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangaipo huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran ka ng Ama, asin ka ng Aki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Mga mass sponsors, Renato Lim and family, Arlene Relucio and family, Maribel Ranyola and family, Meglos Baños, Lani Sabio, Agnes T, Gigi Relyama, Cesan Buenaventura, Nelly Ranyola, Denny Palanca and family. Ang mga pamisa para sa ngunyan, pasasalamat, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, Fraulin Cantara Castillo, Rosie B. Asupardo Cantara and family, Gigi Leonarda A. Lorayes, Marichu Gomez Salinel family, Margot Loxin, Judy Remilin Lee, Caroline Espiritu, Lusuegro family, HG and John Peña, wedding anniversary of Bob and Chu Mangampo offered by Perez and Padero family. Special intention for good spiritual, physical, health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardos, Cantara and family. Special intention dulot kan Garcia family, Rosa Tang Lee, Jacqueline Rose Tanyada. Safe travels for loved ones, dulot ni Agnes Almonte. Safe travel of SLTCFI students in Sorsogon, dulot ni Marjorie Beranyo. Safe spine surgery of my husband Aurelio Mortega, dulot ni Sonia D. Mortega. Spiritual guidance of James Edward and family, by spiritual guidance of James Edward family. For healing ni Frances, dulot ni Meglos Baños. Para sa mga kalag, para kay Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, para kay Angela, dulot kay FNS Velasco, para kay Jose, dulot ni Nelfa Lee and family, Milagros Isidro, dulot kan Fedelino family, Domingo Aparición, dulot kan
Martinez, Bejerano, and Rivera families, Melton, Jose, Josefa, Antonio, Maria, Vicente, Elena, Rudy, Benjamin, Roderick, Jovito, dulot ni Tess D. and family, Mary Jean, dulot ni Mr. and Mrs. Pedro Aldon, Margarita, death anniversary, dulot kang Lutaos family, Angela and Winston Luis, dulot kan Los Baños family.
Sa liwat, Diyos maray na agad po sa indog mga tugang, ngunya ng ikalimang aldaw kan misa aginaldo. Ang regalo nin kaligtasan makakamtan niya to gabos sa paagi kan sa tuyang pagsunod sa plano nin Diyos. Ang mga propeta nagharubay kan dakula asin maugmang paglaom sa panuga nin Diyos. Ang kaligtasan sarong tanda, ang itinaon ni propeta Isaias. Uyan birhen, mangingidam asin mga ngaki nin lalaki na ngangaranan Emmanuel. Asin ini nautob sa mga tataramo ni Maria sa anghel na si Gabriel. Mangyari sako, siri Jose mong itinaram. Sarong pagpahayag nin pagtubod asin pagkamuot. Ang Diyos maimbod asin day nakakalingaw sa iyang panuga. Hinahagad niya man ang satuya gabos ang partisipasyon sa plano nin kaligtasan. Banwaan in Diyos, tindog po ang gabos sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asinan katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapasayndo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa mga babasahon ngunyan, mahihiling na nagliliwanag ang kapakumbabaan. Si Maria nagpapakumbaba sa atubang kan Diyos. Ang Diyos nagpapakumbaba sa atubang kan tawo. Iyuman ini ang pangapudan sa to, kaya po nantaan Santa Misa na nagpapakumbaba, inaako ang satuyang mga kasalan. Sarabay kita,
Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ni Dios Angeles sin Santos, asin sa indong mga tugang na ako ipamigbi sa kaguranan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa mamibi kita. O Diyos, kamahalan na daing kasagkoran, ang birhen na daing digta sa pamareta kan anghel,
nag-ako kan sa imong daimasayod na tataramon. Asinan haman naharong nin pagka Diyos, napapano kan liwanag kan Espiritu Santo, namimibi kami, na mapakumbabang magdayupot sa buot mo, susog sa iyang paarog. Huli kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Enot na babasahon. Si Ahas nakiulay sa Diyos, yawanan sa iyang paggalang asin pagsunod, asin ang Diyos nagtuga na maabot ang taong maligtas sa sainda. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagpadara pa nin mensahe an kagurangnan ki Ahas. Maghagad ka nin tanda sa kagurangnan na sa imong Diyos. Pwedeng ang tanda hali sa irarom kan kinaban kan mga gadan o hali sa kaitaasan nin langit. Nagsimbag si Ahas. Dai ako mahagad nin tanda, habo kong baluon an kagurangnan. Nagsabi si Isaías, pagdangog kon siring, kapag arakian ni Hading David, dikit pa daw sa indo ang pagbalo kan pagkamatinios nin mga tawo. Tabi na balo pa nindo ang pagkamatinios nin sakong Diyos. Kaya ang kagurangnan mismo ang matao sa indo nin tanda. May sarong daraga na mangingidam asin mangangaki nin lalaki, asin aapodon niyang Emmanuel. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Padagosa ang kagurangnan, siya ang hadi nin kamurawayan. Padagosan kagurangnan, siyan hadi nin kamurawayan. Sa diri nin kagurangnan ang kinaban, asin ang kapanoan kaiyan, ang daga sa kaanggabos na nag-ierok dyan. Huli ta pinatindog niya ini sa ibabaw nin kadagatan, asin pinamugtak sa ibabaw nin katubigan. Padagosaan kagurangnan, siyan hadi nin kamurawayan. Si Isay an matukad sa bulod nin kagurangnan. Si Isay an matindog sa banal niyang eerokan. Ang tawong malinig ang mga kamot asin mabini ang puso. Ang daib nagsasamba sa mga Diyos-Diyos. Padagosaan kagurangnan, siyan hadi nin kamurawayan. Aakoon niya ang bendisyon hali sa kagurangnan. Asin ang balos hali sa Diyos nin sa iyang kaligtasan. Siring kaini ang mga tao na nagahanap sa iya, nagahanap kan lalawgon, kan Diyos ni Jacob. Padagosaan kagurangnan, siyan hadi nin kamurawayan. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Madya o liabe ni David, buksi ang mga pintuan kan kahadean nin Diyos, ligtasan ang mga nabibilanggo sa kadikluman. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Kan ikaanom ng bulan, kan pagbados ni Isabel, an anghel na si Gabriel, sinugo nin Dios sa sarong banwaan nin Galilea na angaran Nazaret. Sa sarong birhen na ikinasal ki Jose, nagikan sa kapagarakian ni David. Asinan ngaran kan birhen, Maria. Nagdulok ki Maria, an anghel, dangan nagsabi, an katuninongan, mapasaimo, paladan na babae. An kagurangnan, yaon sa imo. Natikbahan si Maria kan mga tataramon na ini, asin pinag-isip-isip niya kung ano ang kahulugan kaiyan. Kaya sinabihan siya kan anghel, "Dai ka matakot, Maria, huli tanawiwilihan ka nin Dios. Mangingidam ka asin mangangaki nin lalaki. Jesus ang ingangaran mo sa iya. Magiging dakula siya sa kaaapodon na aki kan kahuruhalang kawing Dios. Itatao sa iya kan kagurangnan na Dios ang trono ni David na sa iyang ginikanan. Maghahade siya sa kapagarakian ni Jacob sagkod lamang, an sa iyang kahadean mayong katapusan." Paanong mangyayari ini? Ta ako sarong birhen, an hapot ni Maria. Nagsimbag an anghel, "Mahilig sa imo an Espiritu Santo, asin lilindungan ka kan kapangyarihan kan kahuruhalang kawing Dios. Kaya banal an ipapangaki mo na aapodon aki nin Dios. Natatandaan mo ang pinsan mong si Isabel? Pinagsasabi na dai siya mangangaki, alagad nangidam siya, maski ngani gurang ng marhay. Ngunyan, anom na bulan na siyang bados. Huli tamayong imposible sa Diyos." Nagsabi si Maria, "Uripon ako kan kagurangnan, mangyari lugod sako, susog sa imong tataramon." Dangan binayaan siya kan anghel. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Siyam na aldaw po ining satuyang misa de Gallo. Asin ining misa tangunyan, iyo po ang ikalima. But sabihon, yaon kita sa mismong tahaw kan satuyang pagpuka sa pamikbi. Aram po nindo igwang espesyal na ngaran an aldaw na ini. Sa tataramon na Latin, inaapod ining Misa Aurea. Tiba at igwa po sindong sa Indo na ang ngaran Aurea o Aureus. You have a beautiful name. It means gold. This is the Golden Mass, bulawan na misa. Ginintuan po ang misang ini dahil kaidtong panahon, pag hinanap mo sa libro kan mga babasahon ang ebanghelyo para sa aldaw na ini, mahihiling mo na ang tintang ginamit, bulawan, golden ink. You will remember that in earlier times, mayo pang printing technology. Ang gabus pong libro sa misa, Biblia, leksyonaryo, manumanong kinokopya kan mga monghe. And every time that they write the gospel for the Misa Aurea, they use the golden ink for the gospel. Dahil ang istoryang ini, binago ang dalagan kan kinakban. Ang kahuruhalang kawing Diyos, nagpasakop sa kabutan nin sarong tawo, sarong babae, si Birhen Maria. Asin si Maria, nagpasakop man sa kabutan kan mahal na Diyos. Sarong gawi nin hararom na pagkamuot, dahil bakong arog po kaiyan ang namumuot, nagpapasakop sa namumuotan.
ang tunay na nagpapadaba, tataong magpakumbaba sa atubang kan padaba niya. Kung hihilingon tapuan kabilugan kan sa tuyang katolikong pagtubod, napapano po ininin mga leksyon, mga istorya, manungod sa kapakumbabaan. In fact, St. Thomas Aquinas tells us that humility is the mother of all virtues. We have many virtues, like kindness, prudence, but the mother of it all is humility. Puon sa kapinunan, kan pinili ni Adan asing Eva duman sa paraiso na magtumang sa Dios. Tinukduan na po tulos sinda na bako ining uyon sa kabutan kan Dios. The original sin was pride. Pagpalangkaw kan sa diri. And so the remedy to the original sin is humility. Pagpapakumbaba. Kaya duman pa sana sa paraiso, sa atubang kan pagpalangkaw kan sa diri ni Adan asin Eva, ipinangako na kan Dios na pag-abot kan kapanuan kan mga panahon, igwang dakulang kapakumbabaan na mabago kan dalagan kan buhay kan katawohan. A great act of humility will correct the original sin of pride. Bako pong pagpapalangkaw kan sa diri ang nakakapagpabago kan kinaban. What changes and shapes the world is humility. Kahuyuan, pagpapakadai. Asinan pinakadakula pong kapakumbabaan na nasaksihan kan bilog na kinaban across history, iyo po ang pagkanilaman, incarnation, ang pagkanitawo kan mahal na Diyos. Ang sa tuya pong Diyos na urog kadakula, kahuruhalang kawi, buminaba, nagpakumbaba, nagin tawo, nagin sadit na umboy. As in aram ta na ining sadit na umboy, pagdakula niya, pagdusay kan sa diri, bubuoton niya na magin tinapay. Sadit na tinapay na kinakakanta sa banal na komunyon. So that when we receive Holy Communion, yaon sa satuyang mga kamot, sa satuyang dila, ang mahal na Diyos. This great God is on your tongue. Nagiging sadit na tinapay, tanganing pabasugon ang satuyang kalag. Kaya, bako na siyang Diyos na harayo sa tuya, Diyos na yaon sa alapaap, na day nakakaaram kan sa tuyang mga inaagihan, binuot kan Diyos na magbaba, makaibahan kita to become like us in all things except sin. Tanganing day na kita pwedeng magsabing, Lord, day mo aram ang inaagihan ko. Pagbaba niya, makakasabi na kita, kagurangnan, aram mo baga ang inaagihan ko. You know what is in my heart. And so we can say that the foremost virtue of Christ is humility. Yes, Christ was patient. Yes, Christ was compassionate. But His foremost virtue is humility. Ang pinakainot niyang karahayan, bertud, iyo ang kapakumbabaan. Asinan ikaduwa pong kadakulaan nin pagpapakumbaba, mayong iba kundi ining nadangugta sa ebanghelyo ngunyan, ang pagkuyog ni Santa Maria sa kabutan kan mahal na Dios. Sabi kan anghel, paladan ka Maria, asin paladan ang bunga kan sa imong sinapupunan, an aki na mamumundag sa imo. These are familiar words to us. Iyo po ini ang pinapangajita every time that we pray the Hail Mary. In the Hail Mary, we pray the words of Gabriel announcing to the Blessed Virgin. Totoo, nakubhanan po si Maria, nakigkig siya kan baritang ini, dahil niya po nasabutan kung natata siya ang pinili asin kung paano ini mangyayari. Natata ako. Paano man ini mangyayari sa ko na dahil pa kami kasal ni Jose? Natata sa kuya mamumundag ang Mesiyas.
Alagad minsan siring, nag-opo si Maria. Tanganing tukduan kita that obedience comes before understanding. Tuodon po kitang magparareklamo pag pinapasunod. Alat ngo na, bago ako magsunod, ipaliwanag mo muna sa kuya na pinapagibo mo iyan. Let me understand first and then I will obey. Arog man po ako kaiyan. Mareklamo ngo na. Masunod man ako pero mareklamo ngo na. But Mary tells us, she teaches us that obedience comes before understanding. Mainot an opo, masunod an pakasabot. Mga tugang digdi sa Ebanghelyo, nagsasabatan an kapakumbabaan kan Diyos, asinan kapakumbabaan ni Maria. Nagpapasakop an saro sa saro. Dahil ang tunay na namumuot, minapasakop sa namumuotan. Dahil naglalangkaw kan sa diri, dahil nanlalamang, dahil nang aapi. Iyo po ini, mga tugang, ang pabalon sa satuya, kaining misa aurea. Kung gusto mong maging marhay na tawo, kung gusto mong maging mamumukton, magpuon sa pagpapakumbaba. Asin masunod na sana ang iba pang mga bertud. If you're listing down now of your New Year's resolutions, may the first one be humility. Ang lolo ko po, man 94 na, ngunyan na January. Kan buhay pa po si Lola, sarong aldaw, magkataid po sindang nakahigda sa higdaan. Seminarista pa po ako kaidto, binisita ko sinda, nagsuksok ako duman sa kama, sa tahaw ninda, dangan hinapot ko sinda, sabi ko, Lolo, Lola, dakulon pong mga mag-agom na dai naghahaloy. Kamu po, ano pong sikreto nindo? Paano kamo nakatagal na magkaibahan? Sabi ni Lola, paghalangkaw na ang boses kan saro, day dapat magsabay ang saro. Tama si Lola. Kadaklan sa mga relasyon, nagtatagal dahil nakakanood kitang magpahunod, magpatawad. Dawa aram mong ikaan tama, asin siya ang sala. Ikaan inot na magpapakumbaba. Mga tugang mo niya na maabot na kapaskuhan, panibaguhon lugod kan mahal na Diyos sa satong puso, ang grasya nin kapakumbabaan. May He breathe newness in our striving for humility. Ang tunay na namumuot, asin naglilingkod, nagpapakumbaba, nagpapasakop, nakikipagkasundo sa namumuotan. Kaya iwasan tapo ang pagiging madunong na mayo sa rason. Imbis, magdangog sa kapwa. Listening is an act of humility. Magpadaog ka man paminsan-minsan. Makanood ka man magpahunod. It is better to be kind than to be right. Sa atubang kan namumutan, mas marhay na magpakumbaba kisa maglangkaw kan sa diri. Hilingon ta po si Birhen Maria, asin arugon ta siya na nagpasakop sa kabutan kan Diyos. Bako man pong pagpalangkaw kan sa diri ang nakakapagpabago kan kinaban, kundi kapakumbabaan. Humility is the golden virtue. Iyo po ini ang dalan na pinili ni Hesukristo. Iyo ini ang dalan na pinili ni Birhen Maria. Iyo man ini ang parehong dalan na inaapudan kitang lakawan. Magsimbag lugod kita sa kahuyuan, kuguson ang pagpapakumbaba. Matindog kita.
Darhunta sa mahal na Diyos ang satong mga pangangaipo, kagurangnan, daraha kami sa kamurawayan. Andaraha kami sa kamurawayan. ₱59 po. Para sa simbahan katolika, tanganing mapakusog ang pagbalangibog kan katalingkasan nin lambang saro, mamibi kita. Kagurangnan, daraha kami sa kamurawayan. Sa satuyang presenteng gobyerno, tanganing padagos ang pagsaksi asin pagsunod sa dalan, nin hustisya asin katanosan, mamibi kita. Kagurangnan, daraha kami sa kamurawayan. Para sa gabos na nagbibilanggo, mamamatian man lugod ninda ang pagkamot nin Diyos sa paagi kan mga tawong magmakulog sa inda, mamibi kita. Kagurangnan, daraha kami sa kamurawayan. Para sa gabos na parasunod sa dalan nin kabanalan ni Kristo, tanganing magdanay lugod na mabuhay sa grasya asin katuninuan, sagud pa man, mamibi kita. Kagurangnan, daraha kami sa kamurawayan. Rumdumon tangon niya na espesyal na grasya na hinahagad ta sa mahal na Diyos sa siyam na aldaw na ini. Asin rumdumunan mga tawong ipinangako tang ipagpapangadji. O Diyos, ilinigtas mo kami sa pagkakabilanggo sa kapangyarihan nin kasalan. Darahaman lugod kami pasiring sa imong daing sagkod na kahadean. Inihinahagad mi huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa tuyang kakurangan,
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pakidu ngawi an iyong sakripisyo. Tanganing sa paghiras sa misteryong ini, tubudon mi an mga linalauman, asin makamtan mi an mga hinahalat. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabus na propeta, dinara sa sinapupunan kan inang birhen sa daimasabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan an sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo an maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan angheles sa Sin Santos, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Birhen del Carmen. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo. Kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, asinan gabos na santos na kaidtupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamurawi sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramon kan Diyos na nanitawo. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan,
mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, an kahuruhalang kawing Diyos na nanitawo, nagin tinapay. Siya an kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang arong, alagan magtaram ka sa naasin ang sakong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, an binabago kaining langit nun na atang, atamana kan Diyos nun na pagsurog. Tanganingan mga nagpapakinabang kan sa imong misteryo, paugmahon mo sa tunay na katuninongan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa ongoing renovation as in pagmantinir kan pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot Biyernes, nagabot po sa 14,222 as in 70 centavos. Anambag niya to sa siring na misa, 1,103 pesos. Ang second collection nagabot po sa 5,874 pesos as in 45 centavos. Nagpuna po ang Misa de Aguinaldo. Para sa mawat maging Aguinaldo mas sponsor, igwa po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya ng tema Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kaining aktibidad para po sa ongoing renovation kan simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Ang nagpuna po ang Misa de Aguinaldo kan Disyembre 15, sagod po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siringman, ang Misa de Gallo, nagpo naman kan Disyembre 16, sagod po ini sa Disyembre 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Available man po ang 2025 St. Jude calendar sa parish office. Mauutwi man po pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na tig 50,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, 1,000 pesos, 700 pesos, duwang 500 pesos, 200 pesos, Joaima Sons, 1,000 pesos, Diane Family, 700 pesos. Diyos mabalos po. Nasa kabangaan na po kita kan sa tuyang aga-agang amay na pagpuka, day po lugod nguna panluyahan nin buot, patapos na ang sa tuyang pagnobena. Salamat po sa gabus na naglingkod sa misang ini. Salamat sa aktibo nindong pagpartisipar, pati ang mga yaon sa tuyang online community. Tindog po kita. Awitan ta ang mapakumbabang birhen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, espes nostra salve, ad te clamamus, exulis Filii Eve, ad te suspiramus, gementes et dentes, in aprac limarum vale. Eo ergo, advocata nostra, ilus tuus, misericordes oculus, ad nos converte. Et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis os hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti,
daut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa same Espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, makabaing sa kapakumbabaan ni Maria. Salamat sa Diyos.